Mông anai bơni ayŏng adơi, met wa, plơi pla ƀuôn sang anih jĕ, kơmơi dŏ anih ataih kơ ƀuôn pui. Mơguah anai kơmơi kiăng đung biă kơ tơlơi yit lê, mthưr kơ rĭm čô kơ met wa khua mduôn ƀuôn sang anih jĕ. Anŭn anai ră anai met wa ah, mơi dŏ anih anai lĕ, ñu ta ih thâo laih. Lu mơnuih tơña, yua hơget lĕ arăng ƀu pia ta ih ôh nao čar tač rơngiao. Yua hiư̆m ƀơi ƀuôn sang Đêga plơi pla ta dŏ anih čưh anai lĕ lu đa đuaĭ klĕ hĭ, đa lĕ arăng mă krư̆. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tlaih čun mơ̆ kơ tơlơi anai ayŏng adơi met wa, plơi pla. Tơlơi bruă kơ ƀuôn sang ñu hmâo mơ̆n ôh. Ƀu djơ̆ mơsĕ hăng kơ ta nao hma, mơguah ta nao tlam ta wĭt ôh. Anŭn anih mơi dŏ anai lĕ met wa, anih tơlơi lông lăng. Anih pơplông tŏng đuaĭ, brơi abih bang, brơi ta thâo krăn. Yua hơdip lŏn ala mơ̆n ta kơt ôh kiăng mă lui tuñ mŭñ. Ƀu hmâo ôh. Ñu khŏm tleh sang đôč. Anŭn ƀu pơhiăp Yuan ñu mưč kơ ta mơ̆, không làm đòi có ăn, ñu lĕ ƀu yơh. Ƀu djơ̆ ôh. Ih ngă kơ ih hmâo ƀơ̆ng. Tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n, anăm mĭn nao ih lĕ ih đaŏ. Ih ngă mă amen, Ơi Adai pơklaih ih yơh hmâo. Mrô sa ih khŏm ngă tui. Mrô dua ih khŏm gưt amăng tơlơi phiăn. Ih či tŭ mă tơlơi hiam klă mơ̆ng Ơi Adai brơi. Yua anŭn rĭm čô ta dŏ čruk jơlan tơlơi anai. Ih ƀuh mơ̆. Đa lĕ hiư̆m pă lĕ ih kâo dŏ sui laih. Kâo đaŏ sui laih. Hiư̆m pă kâo dŏ kơnap nanao. Hiư̆m ƀơi lĕ kâo dŏ ƀun nanao. Ƀu djơ̆. Ơi Adai ƀu brơi kơ ih ƀun. Ơi Adai ƀu brơi ih kơnap ôh. Tơdah ih thâo kơnang. Yua dah pran jua ană mơnuih ƀu lăng ôh Ơi Adai. Hơget ñu lăng, ñu lăng kơ ñu pô. Ñu lăng kơ dram gơnam ñu. Ñu lăng kơ tơlơi kơtư̆ ang ñu pô. Anŭn ñu lăng met wa. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang lĕ brơi abih bang bruă ră ih thâo. Pă anih ih nao, pă anih ih dŏ, ih khŏm ngă. Ih ngă lĕ ih anăm kơnang kơ arăng ôh. Ih ngă, ih kơnang ih. Mrô sa ih kơnang Ơi Adai. Mrô dua ih kơnang ih. Ih anăm đing ôh, abih bang bruă ih ngă. Mơi dŏ tơngah lăn anai mơ̆n mơ̆n. Lu arăng lĕ arăng nao mă ih lah. Arăng hil ih lah. Arăng kiăng pơdjai ih yơh. Samơ̆ hiư̆m pă tơdah ta hmư̆ ñu lĕ ta huĭ mơ̆n. Yua ta ană mơnuih. Samơ̆ ta pơmĭn mơ̆ng glăm, hơget ta huĭ. Ta soh mơ̆ ta ñu. Ta mă mơ̆ lŏn Hà Nội ta ñu. Ta pơdjai mơ̆ ƀuôn sang ta ñu. Ta mơ̆n mơ̆ sang krư̆ anai krư̆ ană ƀuôn sang Yuan ñu hă. Ƀu hmâo ôh. Yua anŭn mơi hmâo huĭ ôh. Tơlơi mơi đuaĭ, yua ñu kiăng pơdjai. Pơ mơi đuaĭ pơčar lĕ ñu kiăng mă anŭn bruă ñu. Pơ ñu lĕ kơ mơi mơnuih pơrăt bruă ñu. Ñu lĕ kơ mơi mơnuih soh sat bruă ñu. Abih bang bruă. Yang hrơi thâo pơčah. Ơi Adai rơbuh abih bang bruă ñu ngă. Mơi ră anai kơ abih bang ană čar kơmar ta, mơ̆ng tơña dŏ čar arăng anai. Mơ̆ng hmâo soh sat ta kơ tơ̆ng cộng sản. Cộng sản soh kơ mơi. Cộng sản soh ană plơi pla ta. Cộng sản mơ̆ng miền Bắc Bắc Kỳ. Trŭn pơ lŏn tơpơngư ta pơdjai kơ ta pô. Ih ƀuh mơ̆ ană ƀuôn sang anai pơdjai mơ̆ng ñu pơ Hà Nội dih. Ƀuh mơ̆ ană ƀuôn sang anai mă, mă sang ngă, mă sang krư̆, anai krư̆ tơ ñu. Ƀu hmâo. Anŭn mơ̆ ƀă. Yua anŭn kơ mơi mơ̆ thâo huĭ. Hă dah ñu kiăng mă kơ ñu tŭ mă ki bruă ñu. Tơl lĕ ƀuh kuing tơl ƀing kâo ƀuh ƀăng trang mạng hă anai bình luận tơ kơ mơi ƀăng Facebook. Ƀôdah ƀăng trang mạng. Ih lăng yơh ñu lĕ kuing, arăng čơ mă ih mơsĕ kuing mơ̆. Arăng pơdjai tơ ih. Mơsĕ mơ̆ gơ̆ tơ ih anŭn ñu lĕ. Ƀing mă bruă ƀlŏr. Ƀing ñu lĕ sĭ lŏn ala Đêga. Ƀing brŭng ană ƀuôn sang. Ih ƀuh. Či anai anai ñu. Samơ̆ dlô ñu anŭn ƀu hmâo ôh, dlô ñu dlô Yuan. Drơi ñu Jrai, dlô ñu dlô Yuan mơ̆n. Bruă ñu bruă Yuan mơ̆n. Tơlơi pơmĭn ñu kơ Trung Quốc. Anŭn tơ ñu anŭn, samơ̆ abih bang bruă mơi mơhil kơ ñu. Tơ ñu hiam. Yua dah ñu hơdip lŏn ala, hmâo hơdip lŏn ala. Mơi hŏk mơak tơdah mơi djai tơ mơ̆n. Kơt mơi hŏk mơak, mơi hmâo Ơi Adai laih. Pơ ƀing ñu, ñu djai hmâo Ơi Adai mơ̆n. Ñu či kiaŏ tui kiaŏ kơ bruă kơ ñu ngă bruă lŏn ala. Tơm ƀai bruă ñu soh sat, tơm anŭn mơ̆n. Ñu čah pŏk mă abih bang bruă ñu. Pơjeh kơt ih rah ih khŏm mă pơjeh anŭn yơh. Ơ, yang kơ ƀuôn sang. Abih bang bruă. Brơi ih lăng bĕ. Bruă mrô sa, ih anăm wơr bĭt ôh Ơi Adai. Djă tơlơi hơdip kơ ih. Khă dah mdrŏng kơ adih kơ anai ta prăk rơtuh rơbâo mơ̆n. Hrơi djai, Ơi Adai iâu, ñu kăn thâo djă prăk ôh. Hiư̆m pă ñu kơbiă mơ̆ng tian amĭ, ñu păt lĕ mơ̆ng tơlơi soh mơ̆n. Hơnai ñu pơkơtưn kơ bruă kơ ñu ngă, ñu dŏ hơdip anai. Hơnai ñu pơkơtưn prăk mah ñu lu. Hơnai ñu pơkơtưn sang dŏ ñu. Hơnai ñu pơkơtưn ling han ñu. Samơ̆ Ơi Adai iâu ñu, kuah ƀôdah tlam, ƀôdah jơr dơ̆ng, ƀôdah krah mlam. Ñu ƀu thâo djă biă mơnơ̆ng mơnuă ôh. Tơ kơ mơi pô, hơnai. Mơi ƀun ƀin kơnăp tap, mơi đuaĭ čưh čar arăng. Sai huă kuah tlam. Mơ̆ng pă mơi hmâo. Ơi Adai ñu djru, hiư̆m pă Ơi Adai djru, djru mă Ơi Adai ƀu ngŏ dêh pia rơdŭng rŏ mơi. Ơi Adai mă bruă pran jua ƀôn ană ƀôn sang Thái. Brơi ta mă bruă tơ ñu, hmâo sai huă ñăm ƀơ̆ng kuah tlam, hmâo prăk tuh sang. Kơƀah ayŏng adơi ta djru. Ơi Adai mă bruă pran jua met wa khua mơdôn čar Mi. Laih dơ̆ng mă bruă mơ̆ng kơpul Yuan, mă bruă tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih, thâo gum gôp, thâo djru kơ mơi. Mơ̆ng pă mă, tơ mơi mơi thâo arăng mơ̆n. Mơi thâo arăng yua kơ arăng djru mơ̆n kơ mơi. Hơdră Ơi Adai sơsai. Ơi Adai ƀu brơi ih ƀun tơnap ôh. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Yua tơlơi anŭn yơh, mơi hơdip ră anai abih bang bruă. Mơi hŏk mơak mơak. Ƀing mơnuih lŏn ala ñu hŏk mơak kơdeh đĭ prăk mah. Lŏn čar. Samơ̆ mơi hŏk mơak, mơi ƀin ƀun kơnăp tap, kiaŏ mơdji, kiaŏ prai. Mơi hŏk mơak, mơi hmâo Ơi Adai. Ơ yơh tơ ƀôn sang. Ih anăm huĭ ôh. Khă dah ih rin ƀun tơ mơ̆n. Brơi ih hmâo Ơi Adai laih. Anăm huĭ sa mơta. Anŭn mơi dŏ anih ataih mơi anai. Lu arăng mưč kơ mơi. Gih djai lah, gih krŭ lah. Yua gih ngă YouTube anai yơh arăng kiăng hil gih. Arăng kiăng pơdjai ih. Yua ngă Facebook anai yơh arăng kiăng prai ih. Tơlơi arăng prai. Ƀu djơ̆ prŏng anai ôh. Mơ̆ng ơi yă đưm đă hlâo adih arăng prai ta. Arăng pơdjai ta mă mơ̆ng rơnŭk đưm adih laih. Yua anai yơh tơ ƀôn sang. Brơi abih bang bruă hơdră, brơi ih mưn, brơi ih thâo, brơi ih ƀuh. Anŭn tơlơi tŭm klŭm lŏn čar, ƀu hmâo mŭt ôh, tơdah ta ƀu ngă. Tơlơi đaŏ ih gưt mơ̆n, ñu hiam klă. Bruă lŏn čar ih ngă mơ̆n ñu thâo jing. Yua anŭn mơ̆n ƀă. Laih dơ̆ng tơlơi tŭm klŭm ră anai kơ mơi mơtă mơtăn kơ ană ƀôn sang ta. Brơi ih anăm wơr ôh đaŏ, brơi ih anăm wơr ôh tơlơi kơnang. Brơi ih anăm wơr ôh ih jing mơnuih pô phŭn lŏn ala. Tơlơi dưi yua kơ ană ƀôn sang. Tơlơi dưi yua kơ ta pô. Ƀu djơ̆ yua dưi yua kơ Prăng, yua kơ Mi ôh. Anŭn rơnŭk anai ih ƀuh laih. Tui čar Mi arăng hil pơmă tổng thống Donald Trump. Yua kơ arăng hil kơ ñu, ñu mă bruă tơlơi kơpă. Yua kơ arăng hil kơ ñu, arăng hil kơ ñu lĕ yua thâo mă bruă djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Ih lăng mơnuih lŏn ala ih mă bruă djơ̆ arăng pơrơmut arăng hil pơmă. Anŭn mơ̆ng anai mơi mơčih tơlơi yit lĕ, bơni abih bang met wa khul ƀôn sang khăp ñu mơ̆ng anai mơ̆ng tơ mơi mơđung đĭ kơ tơlơi yit lĕ anai. Bơni ta ƀă lŏn ala.